inginkan. Tapi yang dia perkenalkan saya ya. Saya perawat mati sedang melakukan misi pagi. Misi saya akan membantu suami ibu jiwa keluarga itu Pak Ibu. Perkenalkan saya Aulia dari 12 saya akan melakukan saya mengatakan ada sifat berarti kalau bertahan dan sisa keluarga saya disimpan baik ya di sini saya akan dan memang dan di sini saya sekarang letakkan kedua telapak tangan di atas perut tepatnya di ulu hati ya Bu. Nanti tarik nafas selama 2 sampai 3 detik ya Bu ya. Setelah itu tarik nafas lewat mulut ya Bu ya. Nanti kalau batuknya saya beritahu terlebih dahulu ya Bu. Batuknya kalau jangan keras-keras suaranya. Di sini saya jawabkan Bu. Nanti ibu perhatiannya letakkan saat tangan di atas perut tepatnya di ulu hati. Nanti pada nafas dan tepatnya Bu saya lakukan dengan begitu ya Bu. Bisa kalau dipraktekkan antara sendiri ya bisa mempraktekannya bisa juga bisa tadi ya itu ya di letakkan di atas terus ya Bu ya. Ibu tadi saya itu bisa tidak suara ya bisa diulangi sampai kapan ya baik sudah ya Bu. Keluarga pasien bisa membantu memberikan tisu ya. Tidak akan mudah ya Bu. Nanti jika Ibu merasa ya Bu ya bisa memberikan kembali ya Bu. Jika saya berikan air hangat ya Bu ya supaya tidak banyak. Baik kalau begitu saya izin kembali ke silakan kembali ya Bu ya. aku gak enak nih kasih ya aku Ibu, kamu pasien gimana perasaannya Ibu? Kamu latihan buat efektif. Nanti kalau misalkan dan misalkan Ibu sedang batuk Ibu bisa melakukan efektif seperti yang diajarkan tadi ya Bu. Nanti usai bantu dengan keluarga ya. Ada yang mau ditanyakan lagi?